Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law, yawng hpe ngwipyaw ai kabu gara ai December shata, ngwipyaw ai Christmas ladaw hta, yawng kabu gara ngwipyaw chyeju hpring tsup nga myit ga, ngu na shawng shakram ai hku re. Dai ni na, chyoi pra ban sa laban nhtoi hta anhte kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hpe e jawm madat hkam la let n-gun atsam jawm la ga, ngu na mung saw mayu ai. Karai Kasang a bausin lam woi ai chyeju hta anhte 2020 ning shaning hpe, shaning nnan, shata man masum, ka-ang hkup daram kaw nna, mungkan ting kap ra nga ai zinli zindam a majaw, anhte shata man mali praw kaw nna, laban nawku ni, n mai nawku mat ai rai timung, dai ni du hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe hkam jan lu na atsam chyeju jaw let, ndai ahkying aten ni hpe tawt lai lu ga ai majaw mung Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya dai ni, December shata du sai, na December praw na bat hta mung, Karai Kasang a mungga hpe anhte kalang bai jawm myit yu, shaning tup Madu a bausin lam woi makawp maga chyeju ni hpe anhte myit dum shakawn shagrau let, n-gun atsam jawm la ga, shi a hpung shingkang atsam jawm yin la let, dai Madu a chyeju jawm shakawn kungdawn let, matut nna hkawm sa ga, ngu nna mung saw lajin mayu ai hku re. Dai ni anhte n-gun atsam jawm la na matu, Chyum ga daw mi hpe hti na re. Yawhan a shagun dat ai laika daw kaba, 1 Yawhan, daw kaba 4, daw kaji 9 hte 10. 1 Yawhan, Yawhan a shagun dat ai laika langai, daw kaba 4, daw kaji 9 hte 10. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra nga ga ai n rai, shi hkum nan anhte hpe tsawra nga ai hte, anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga tai u ga, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw tsawra ai lam madung rai nga ai. Tsawra ai lam madung, shing n rai, Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Kasa Yawhan gaw shi a shagun dat ai laika ndai hta, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam, shi a kasha hpe shangun dat ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra ai lam madung re ngu nna, ndai shi a shagun dat ai laika hta ka da hpe anhte mu lu ai hku re. Christmas ten du shagu, anhte tinang a dum nta ni hpe seng kau nna, mawn sumli shatsawm jahtap na ni hpe anhte myit dum ai. Anhte mung, hpa mi n galaw lu rai timung, nawku jawng wang, shana sha pyi, loi mi hte tsawm nga u ga, ngu nna, wan, loi mi shatsawm da ai, jahtuk da ai. Tinang a dum nta ni hta mung, anhte Christmas hta mawn sumli ai lam ni hte e jahtuk shatsawm da ai lam, anhte yawng galaw nga ga ai re. Rai timung, ndai kata hta anhte myit dum na lam ni nga ai. Kawa Karai Kasang gaw ning rai shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat ai lam, ndai lam madung, ndai hpe e dai ni anhte myit dum let, Christmas hpe mung anhte kabu gara jawm tau hkalum la na, ndai dai ni anhte matu ahkyak dik rai nga ai re. Dai majaw, Karai Kasang shi a kasha shingtai hpe shangun dat ai lam, shi a tsawra ai lam madung re, shi a tsawra ai myit dan pru ai lam re ngu nna, kasa Yawhan anhte hpe sharin ya ai lam hpe anhte dai ni jawm myit yu ga. Ndai hpe anhte jawm myit yu ai shaloi, nambat langai hta gaw shi a hkum shadan dan ai lam re. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa shi a hkum shadan dan ai lam re. Yawhan daw kaba 1, daw kaji 18 hta, Karai Kasang hpe gade e mung, galoi e mung n mu yu ai. Kawa a lahpyen e rawng nga ai kasha shingtai gaw, Karai Wa a hkum shadan dan nu ai. Karai Kasang hpe gade e mung, galoi e mung, n mu yu ai. Eden sun kaw Adam yan Ewa hta lai nna, Karai Kasang hpe kadai mung n mu yu mat ai, daw hka mat ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai hte anhte lam madun woi awn nga ai lam hpe, Chyum laika hta law law lang mu lu ai. Rai nna, shi a mying ningsang hpung shingkang hpe shakawn shagrau nna, shi a myi man tam mu, nga nna, shakawn kungdawn sara ni gaw law law lang tsun da hpe mu lu ai hku re. Ndai shakawn kungdawn 105, daw kaji 1 kaw na 4 lapran hta mung, Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a mying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu, shi hpe mahkawn mu, shi hpe mangwi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hkai dan mu, shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga mu, Yehowa hpe tam ai ni a myit masin kabu nga malu ga, Yehowa hte shi a n-gun atsam hpe tam san mu, shi a myi man hpe tutnawng e hkan tam mu, nga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, shi a amying ningsang hpe gang shaga nna, shi a chyoi pra ai amying hta kabu gumrawng nga na lam, Yehowa hpe tam ai ni a myit masin galoi mung kabu nga lu na lam, dai majaw, shi a n-gun atsam hpe tam san nna, shi a myi man hpe tutnawng e hkan tam na lam, shi a myi man hpe tam ai ngu ai gaw, shi a myit ra ai lam hpe tam let, asak hkrung na lam hpe shakawn kungdawn shara wa tsun ai re. Shi a myi man hpe tam ga ngu jang, n mu yu, n chye yu, n hkau yu ai wa a myi man hpe anhte gara hku tam na, shi a myit ra ai lam hpe anhte hkra hku chye lu na, anhte hte galoi mung kanawn mazum nga ai, hkau ai, man ai, manaw manang ni a lam chyawm gaw, shi dai hku n ra ai hpe anhte chye ai. Anhte galaw shut jang, shi n ra ai lam ni hpe, anhte hte hkau ai manang ni hpa baw n ra ai anhte chye ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe anhte n mu yu, n chye yu mat ai majaw, shi a myit ra ai lam hpe anhte chye hkan chye sa na ngu ai gaw, anhte matu tsan gang wa ai. Mi Eden sun kaw rau nga nga ai ten hta pyi gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte n hkan du ai. Shi hpa baw ra sharawng ai hpe n shadik ya lu ai. Dai ni, Madu Yesu shinggyim hkumhkrang dagraw nna, mungkan ga de du sa lam gaw, Karai Kasang hpe anhte hpe mu chye lu nna, shi a myit ra ai lam hpa rai nga ai, ngu ai hpe, anhte chye lu na matu, dai Madu gaw Karai Kasang a hkum shadan dan ai lam re. Dai majaw, Madu Yesu shi nan shi hpe mu yu wa gaw, Kawa Karai Kasang hpe mu yu sai. Shi hpe chye ai wa gaw, Kawa Karai Kasang hpe chye sai, ngu nna, shi a sape ni hpe e sharin ya ai lam hpe mung, anhte Yawhan daw kaba 14 hta mu lu ai re. Dai majaw, ndai Hkrismat ladaw gaw gaja wa Karai Kasang anhte hpe shi a myit ra lam chye hkan chye sa na matu, shi a hkum shadan dan ai lam re, ndai hpe anhte myit dum nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe tam let, shi a hkum shadan dan ai dai Madu hpe mung anhte myit masin kraw wang kata hta hkap hkalum la hkra jawm shakut ra na ga ai, ngu na nambat langai hta tsun mayu ai hku re. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa ai gaw, Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam re. Chyum laika ting hta ahkyak dik, hpureng dik chyum ga, Yawhan daw kaba 3 kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu a u ga matu, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Myi hti ai, 1 Yawhan daw kaba 4 daw kaji 9 hta mung, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de shangun dat wu ai rai nna, Anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga nga ai rai nna, dai gaw anhte hta e Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam re, Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam. Eden sun kaw Adam yan Ewa shut hpyit tawt lai ai kaw na Karai Kasang gaw shan hpe jeyang nna, Eden sun kaw nna gawt kau sai. Nan hpe ga nhpu kaw na shapraw la re majaw, nan teng teng ga nhpu de bai nhtang wa lu na re. Dai de garai n nhtang wa nga dingsa mung, nan a asak hkrung lam gaw ru yak ai hte hkyi ba let, kahtan na salat le lagaw n dung hkrat hkra, galaw shan na nga ra na lam, dagam bak kau ai hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai re. Dai majaw, tara hte maren jeyang ga nga jang, anhte yawng gaw lawt lu na lam n nga. Dai majaw, kasha hpe shangun dat ai lam gaw, tara hte maren anhte hpe n jeyang ai sha, shi a tsawra ai myit hte anhte hpe kalang bai bunghkup la ai lam re hpe, ndai gaw anhte mu lu ga ai. Dai majaw, dai kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana sak lu la u ga matu, Karai Kasang gaw kasha hpe shangun dat ai, mungkan ga hpe tsawra ai. Dai majaw, anhte gaw shi a marang e ahkrung nga mali ga. Ndai shi a tsawra myit dai gaw Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu hku nna Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a tsawra ai myit hpe shadan shadawng lu na matu, shi hpung shingkang grai kaba ai Madu re ai. Eden sun kaw ginlut mat ai chyeju lam ni bai hkam la lu na matu shi du sa ai. Dai majaw, Getsemane sun kaw jahtum e shi hpe rim la nna, jeyang na hkyen ai shaloi, shi a sape langai mi nhtu shaw la nna, hpyen ni hpe kahtam ai. Hkinjawng agyi shangun ma hpe na kahtam di ya lam hpe shaloi, lamu kasa dap ngai n shaga lu na shadu n ni nga, lamu kasa dap. Madu Yesu gaw lamu kasa dap hpe shaga la nna, hpyen ni mahkra hpe dangmang a hkaw lu na atsam rawng ai rai timung, shi a yaw shada lam gaw Karai Kasang a tsawra ai myit shadan shadawng dan ai lam re ai majaw, tara hte maren anhte hpe n jeyang ai sha, shi gaw grit nem ai hte, jahtum e grai machyi hkam ai wudang lam hpe shi lata la lam hpe mung dai ni anhte myit dum ra na ga ai. Dai majaw, shi a tsawra myit, Karai Kasang a tsawra myit hpe shadan dan ai. Dai Madu a tsawra myit hpe dai ni anhte yin la, hkam la nna, nai Hkrismas hpe mung, Karai Kasang a tsawra myit hta anhte gaw matut na kabu awlaw let, dai Madu hpe jawm tau la na ahkyak ai, ngu na, ndai gaw tsun mayu ai hku re. Masum ngu na hta gaw, shi a marang e ahkrung nga lu na matu re, shi a marang e ahkrung nga lu na matu mi, Yawhan a shagun dat ai laika hta ndai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 3 kaji 17 hta mung, mungkan ga hpe tara dara u ga nga nna Karai Kasang gaw dai kasha hpe mungkan ga de shangun dat wu ai n rai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la ai hkrum lu na she shangun dat wu ai. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la hkrum lu na she shangun dat ai. Si ari, ga nhpu kaw na shaw lam jaw, ga nhpu de bai wa ra na teng ai rai timung, dai Madu hpe yin la kamsham ai kashu kasha ni a matu, tara hte maren shi anhte hpe jeyang dawdan na matu, tara dara na matu du sa na n re da. Mungkan ga gaw shi a marang e hkye hkrang la hkrum na matu she, dai Madu du sa ai. Rai tim, Madu Yesu ya lahkawng lang bai du sa ai shani chyawm gaw, teng teng anhte hpe tara dara na matu du sa na re. Dai ni gaw, ndai Hkrismas ladaw gaw, shi a marang e anhte ahkrung nga lu na matu du sa ai. Roma daw kaba 6 kaji 23 kaw mung, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Shi a marang e anhte hkrung nga lu na matu, Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, Madu Yesu Hkristu hku nna htani htana asak re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw na mungkan ga de du sa ai gaw, Karai Kasang a chyeju kumhpa anhte kaw du sa ai lam, shi a marang e anhte a hkrung nga lu na matu re ngu ai hpe anhte myit dum, n-gun atsam jawm la let, Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe anhte kabu gara jawm tau hkalum la ga ngu na, dai ni saw mayu ai hku re. Mali ngu na gaw, dai Madu mungkan ga de du sa ai Karai Kasang a tsawra ai myit dan pru ai gaw, anhte a gawng malai hkungga tai na matu re, anhte a gawng malai hkungga tai na matu re. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 26 hta, rai sa, ndai prat e, shi a dinghpring ai lam hpe shadan dan na hte, Yesu hta kamsham ai wa hpe dinghpring shangun let, shi hkum nan dinghpring nga u ga she, Yesu a asai hta kamsham na marang e, shi gawng malai hkungga tai na, Karai Kasang gaw shi hpe shapraw dat wu ai. Gawng malai hkungga tai na, Karai Kasang gaw shi hpe shapraw dat wu ai, ngu nna, kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe shagun dat ai laika hta, ndai hku anhte hpe sharin ya ai re. Anhte a gawng malai hkungga tai na, anhte a yubak ari hte maren jeyang ga nga jang, gaja wa si ari hkrum ging ai. Nni nkri, zingri zingrat ai ahpye alam re mung hkrum ging ai ni anhte rai ga ai. Rai timung, dai a gawng malai hkungga tai na, Karai Kasang gaw shi hpe shapraw dat ai, ngu nna, kasa Pawlu gaw anhte hpe Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw let du sa wa lam hpe sharin ya ai re. Dai ni, shi anhte a gawng malai, wudang ntsa e hkungga tai hkam ai. Ndai hpe dai ni anhte myit dum n-gun atsam jawm la na mai ya ai. Dai majaw, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 hte 13, 14 hta, shi chyawm gaw yubak mara raw kau ya ai hkungga langai sha hpe prat dingsa na matu nawng ya ngut jang, Karai Kasang a hkra maga de dung nga sai rai nna, kaning rai nme law, shi gaw nawng ya ai hkungga langai sha hte shachyoi shapra hkrum ai ni hpe prat dingsa na matu jahkum tsup ya wu ai. Nawng ya ai hkungga langai sha hte shachyoi shapra hkrum ai ni hpe prat dingsa na matu jahkum tsup ya ai. Anhte a gawng malai tai nna, shi a nawng ya ai hkungga langai mi hte sha prat dingsa na matu anhte hpe jahkum tsup la ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai lam a ahkyak madung rai sai. Anhte hpe jahkum tsup la na matu, n hkum n tsup ai, n ging n dan ai, n hpu n mai ai, shinggyim masha ni anhte rai ga ai rai timung, Karai Kasang gaw shi hta e anhte hpe jahkum tsup la na matu, dai Madu du sa ai re. Dai majaw, ndai Hebre daw kaba 9 daw kaji 13, 14 hta mung, kaning rai nme law, bainam sai, usu sai, nga upra a wan wu hte awu asin hkrum ai ni hpe labri ya yang, hkum shan hpe san seng hkra shachyoi shapra ya lu ai teng yang gaw, htani htana wenyi hte Karai Kasang kaw shi hkum dai hpe ra n rawng ai sha nawng ya ai Hkristu a asai gaw, ahkrung nga ai Karai Kasang hpe daw jau lu hkra, anhte a myit masin hpe si ging ai arawn alai hta na grau nna shachyoi shapra ya lu ai n rai ni? Karai Kasang kaw shi hkum dai hpe ra n rawng ai sha nawng ya ai Hkristu a asai gaw, ahkrung nga Karai Kasang hpe daw jau lu hkra, anhte a myit masin hpe si ging ai arawn alai hta na grau nna shachyoi shapra ya lu ai, ngu nna Hebre laika ka sara wa gaw ndai gaw anhte hpe sharin ya ai re. Dai majaw, bainam sai, wu su sai, nga u pra wa wan wu hte lapri jang, dai mara raw hkungga sa nawng ai ni a mara yawng prai mat ai. Ndai ga shaka dingsa prat e, Yuda ni, tinang a shut hpyit yubak mara hpe, nawku Htingnu kaw hkungga sa nawng let, bai jasan shapra la ai lam rai nga. Hkungga langai ngai lang na sa du let, dai sai hte hkungri hpe mung lapri, hkungga sa nawng ai hpe mung lapri nna, jasan shapra la ai. Dai ni, Madu Yesu Hkristu gaw, shi a hkum dai hte, shi a ru hkaw kau ai dai sai hte, anhte hpe shachyoi shapra la ai re ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum nna, dai Madu gaw anhte a matu gawng malai hkungga tai hkam na matu du sa ai ladaw langa re ngu nna, dai ni anhte myit dum mai ga ai re. Dai majaw, anhte dai ni ga shaka lusha mung kahtap nna hkam la na hta, dai Madu gaw anhte yubak a matu mara gawng malai hkungga tai ai lam hpe, dai ni anhte myit dum na, dai ni anhte hkungga lara let, dai hpe jawm hkam la na, Karai Kasang a hkum anhte hpe shadan dan ai dai Madu, shinggyim hkumhkrang dagraw nna, anhte hte rau nga na matu du sa re ai majaw, grau nna Karai Kasang a myit ra lam hpe anhte chye na na, chye hkan chye sa nna, chye tam chye mu na, dai ni, ndai gaw dai ni anhte matu ahkyak dik re ai. Dai majaw, ndai Christmas ten ladaw, Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw nna mungkan ga de du sa wa ai lam, Karai Kasang a tsawra myit dan pru ai lam, Karai Kasang a tsawra ai lam madung rai nna, anhte a yubak hte maren anhte hpe n jeyang ai sha, Karai Kasang a shawang kumhpa, chyeju kumhpa, dai ni anhte hkam la lu ai ladaw langa re. Ndai hpe e anhte gaw myit dum nna, grau nna, Karai Kasang a myit ra lam hpe tam nna shi sharawng awng ai lam hta anhte matut nna hkawm sa ga. Dai Madu anhte a matu ru hkaw kau ai, dai asai hpe dum nga lu na matu mung, dai Madu anhte a gawng malai hkungga tai nna shaza kau hkam ai dai hkumhkrang hpe dum nga lu na matu mung, ga shaka lusha hpe mung kabu gara anhte jawm hkam la let, na Christmas hta dai Madu hpe kabu gara anhte tau hkalum la, Christmas a ngwipyaw kabu gara chyeju wunli ni anhte jawm hkam la rai nhtawm, gade n na yang, 2021 ning ngu ai shaning nnan hta, wunli chyeju ningnan hte anhte matut nna shang wa ga, matut nna hkawm sa wa ga. Dai Madu Yesu Hkristu hpe e, anhte myit masin kraw wang mahkra hte, Karai Kasang a tsawra ai myit shadan dan ai lam, Karai Kasang a hkumhkrang shadan dan ai Madu re, ngu nna kabu gara jawm tau hkalum la ga, ngu nna, dai ni ndai mungga hte karang kachyan n-gun jaw mayu re law. Yawng a ntsa e, dai Madu a hkum tsup ai, ngwipyaw ai, kabu gara chyeju wunli kahtap nna hkam la lu myit ga law. Anhte Karai Kasang kaw kyu hpyi hkam la ga, kyu hpyi ga. Shinggyim masha ni hpe tsawra nna, kasha shingtai ngu na Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw kau ai du hkra anhte hpe tsawra ai Wa Karai Kasang anhte a Wa e, na a chyeju kaba la nga ai, na a chyeju npu hte hka, dai ni ndai hkying ten du hkra anhte ngwipyaw hkam ja, sak hkrung hkawm sa lu ai shaman chyeju hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Wa e, 2020 ning January praw 1 ya kaw na, dai ni December hkying ten du hkra, Karai Kasang makawp maga npu hta anhte kabu gara sak hkrung hkawm sa lu ai, galaw ra magam bungli hpe shachyen sha galaw gunhpai lu ai, Madu a lam woi npu hta anhte hkawm sa lu majaw, Madu a chyeju hpe mung shakawn ai law. Grau rai na ya, Madu Yesu shangai wa ai, ngwipyaw ai Christmas December shata shawng na bat hta, Madu hpe rau rai nna anhte nawku Htingnu kata hta wu wu di di anhte nawku daw jau ai lam n lu rai timung, anhte kunung nta kaw nga let online hku na anhte Karai Kasang a man hta sit shang nawku daw jau lu ai ahkying aten anhte hkam la lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai law. Chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e, Karai Kasang a chyeju hte anhte sak hkrung hkawm sa nga pra nga lu ai majaw, chyeju dum ai. mungkan hta byin nga ai hkrit hpa nna zingri kaba rai nga ai COVID-19 byin ai rai timung, anhte kadai mung ndai ana zingri n hkrum hkra ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn n ma, chyeju dum n ma rai nga ai law. Hpa Madu Karai Kasang e, matut nna anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta ning re hkrit hpa ana zingri kadai kaw n hkrum hkra u ga, Karai Kasang makaw maga rit, Karai Kasang matut nna shaman ya rit, Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Na a man hta e n dum shami chye nga ninglen shut kau ai mara ni mung law law galaw ni naw naw rai nga ai. Anhte a law la ai mara hpe mung, dai ni Karai Kasang a man hta hpyi nyen tawngban nga ai re. Wa Karai Kasang tsawra matsan dum ai hte, matut na raw dat yeng seng kau ya nhtawm, Madu sharawng awng ai shayi shadang sha ni matut na anhte hpe naw shatai rit ga ngu yubak mara hpe hpyi nem ai. Chyeju Madu Karai Kasang e, ngwipyaw ai Hkrismat ahkying aten anhte du shang wa lu sai, Madu a chyeju hpe mung shakawn ai. Ngwipyaw ai Hkrismat ahkying aten hta, na a shayi shadang sha ni anhte yawng hpe mung nang matut na shaman ya rit. Ngwipyaw simsa ai, kabu gara ai, hkam ja ai, shaman chyeju nlang hte yawng hkrai a ntsa hta kahtap nna Karai Kasang shaman ya rit law. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni anhte buga hpung masha ni, asak hkrung hkawm sa lam hta Madu makawp maga npu hta hkawm sa nga lu majaw mung chyeju dum ai. Buga hpung masha ni tinang hte seng ang ai magam bungli hpe shachyen sha galaw gunhpai nga lu ai Karai Kasang a chyeju re. Nkau mi asuya magam bungli galaw gunhpai nga ai ni nga ai. Nkau mi yi sun hkauna galaw ai ni nga ai. Nkau mi hpaga yungga tam ai, du lu du sha ai magam bungli galaw ni mung nga ai. Nkau mi lungseng htu ja gumhpraw tam ai ni mung law law rai nga ai. Wa e, ning rai shakut shaja ai, na a shayi shadang sha ni htinggaw langai hte langai a ntsa hta mung, shanhte shakut shaja ai lam hta mung, Karai Kasang a chyeju matut nna shaman ya rit. Kabu gara awng dang ga hkang ngang kang ai shaman chyeju nlang hte yawng a ntsa hta hkam la nna, Madu a chyeju hpe madat nna shakawn lu ai nta masha ni, na a shayi shadang sha ni matut na anhte hpe matut na shatai ya rit ga ngu Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, buga hpung masha ni, asak kaba sai, anhte a kaji kawa ni, kanu kawoi ni hte kaji htum ai ma chyangai du hkra, buga hpung masha ni langai hte langai a ntsa hta mung, ngwipyaw simsa ai kabu gara hkam ja ai shaman chyeju nlang hte yawng a ntsa hta mung shaman ya rit. Ya ten hta, yup pra kaw taw machyi makaw hkrum nga ai ni, anhte a kaji kawa ni, anhte a kanu kawoi ni, yawng a ntsa hta mung, mai sai wa lu na shaman chyeju nlang hte mung, shanhte a ntsa hta Karai Kasang kahtap nna shaman ya rit law, Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Dinghku langai hte langai a ntsa hta, ngwipyaw ai Hkrismat ahkying aten hta, ngwipyaw hkam ja let asak hkrung hkawm sa lu u ga, shaman chyeju nlang hte langai hte langai a ntsa hta mung shaman ya rit law. Wa Karai Kasang e, dai hta n-ga, ndai COVID-19 yawga marang e nkau mi, galaw lu galaw sha ai yak ai, hkawm sa hkawm wa ai yak ai, hpaji sharin ai mung yak ai lam ni law law byin pru nga ai re. Ning re byin hkrum ai marang e myit hta n chyi n mu hkrum ai lam ni, myit hta hkam sha ai lam ni mung law law nga na re. Yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap nna chyeju jaw ya rit, makaw maga rit, myit sin myit sa ai shaman chyeju mung, langai hkrai a ntsa hta Karai Kasang matut na shaman ya rit law. Ramma ni grau rai nna, Madu a kamsham ai lam hta e mangan nga kamsham ai hte, asak hkrung hkawm sa lu ai hta n-ga, grau rai nna shanhte a shawng lam mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang shanhte hpe matut na lam woi ya rit law. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai, ma ni, laika hpaji sharin ai lam ni jahkring kawng ai marang e, tinang gun hku nta kaw nga let, sharin ra ai magam bungli, sharin ya ai, achyin ya ai, laika hpaji ni hpe mung sharin hkaja lu na, shaman chyeju nlang hte mung, Karai Kasang ma ni yawng a ntsa hta mung kahtap nna shaman ya rit law. Karai Kasang gaw akyu ara hpyi ai. Chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte mungdan ngwipyaw simsa ai mungdan tai wa u ga, Karai Kasang sharawng awng ai, ningbaw ningla ni she Karai Kasang matut na, tsam na, mungchying masha ni hpe tara rap ra hku na, uphkang chye ai ni she rai u ga. Ya anhte ginra hta, ndai COVID-19 byin hkrum hkra ni a ntsa hta mung, anhte akyu hpyi mayu ai re. Wa e ning re byin hkrum hkra ai nna zingri byin nga ni mung, matut na alawan mai sai wa lu ai hta n-ga, Madu a chyeju hpe matut na shakawn lu u ga law. Yawga byin hkrum hkra ni mung alawan mai ai shaman chyeju mung Karai Kasang htap na shanhte a ntsa hta mung san dum la ya rit. Dai ana zingri hpe e, lam yu myu hku na ninghkap nga ai ni, sarawin ni, sara sarama ni, sisi lajang ya ni yawng a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap na chyeju jaw ya rit. Shanhte hta ra nga ai atsam marai, nyam hpaji, chye machyang, hkamja samai, shaman chyeju nlang hte mung shanhte hpe matut na Karai Kasang shaman ya rit law. Wa e, ndai ana zingri mung, mungkan kaw na alawan hkoi mat wa sanu u ga, mat mat wa sanu u ga, ndai hpe mai sai lu na si mawan ni mung ya, praw pru wa sai hpe mung na lu majaw chyeju dum ai re, ndai hpe mung alawan mungkan ting chyam bra ai hku na hkam la nna, ndai ana zingri hpe alawan makawp maga lu u ga, Karai Kasang ning re lam hta shagu shaja ai ni mahkra a ntsa hta mung Karai Kasang kahtap na chyeju jaw ya rit. Karai Kasang kaw akyu ara hpyi ai re. Wa e, kabu gara ahkying aten, anhte Hkrismat ahkying aten, anhte yawng gaw myit sin myit sa kabu gara hkam ja ai hte, anhte shangai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe hkap hkalum hkap pang la ai, hkap tau la ai ni, Madu sharawng awng ai shayi shadang sha ni she tai u ga law. Anhte hta ra nga ai shaman chyeju nlang hte mung, Karai Kasang kahtap na shaman ya rit law. Ngwi pyaw ai Hkrismat ahkying aten hta hpung masha ni anhte yawng mung, kabu gara hte asak hkrung hkawm sa ai shaman chyeju hkam la lu hte maren, du na ra ai 2021 ning na asak hkrung hkawm sa lam ting hta mung, Karai Kasang makawp maga npu hta yawng ngwi pyaw simsa kabu gara hte shang sha lu u ga, hkawm sa lu u ga, shaman chyeju mung Karai Kasang kahtap na shaman ya rit law. Wa e, dai ni na jai pra ai, ban sa ai, laban ahkying aten hta, anhte nawku daw jau ai ahkying aten hta mung, Karai Kasang a mungga ni anhte hkam la lu na re. Ndai mungga hte maren, anhte hkan nang hkan sa chye ai, Madu sharawng awng ai shayi shadang sha ni tai nna, Madu a ninghtoi shahtoi ya lu ai Madu a mungga hte maren hkan nang hkan sa lu ai shayi shadang sha ni, anhte langai hkrai langai a ntsa hta mung Karai Kasang matut na atsam marai jaw ya rit, ra nga shaman chyeju nlang hte mung jaw ya rit. Shawng lam hta Madu lam woi npu hta anhte kabu gara hte asak hkrung hkawm sa lu u ga. Anhte hpyi ai lam mahkra hpe mung Madu hkap la na shaman ya rit law, ngu na, anhte hpe tsawra na lam woi nga ai, anhte a chyeju Madu, asak Madu, anhte a hkye hkrang la ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying masang hta kamhpa let, akyu ara hpyi hkam la nga ga ai, shaman ya rit Wa Karai Kasang e. Amen. Shinggyim hkumhkrang dagraw let, Karai Kasang a tsawra ai lam hpe shadan dan ai. Anhte hte rau nga na matu du sa wa ai, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, kasha hpe yin la hkam la ai ni, hten bya n hkrum ai, htani htana asak lu la u ga matu, ndai kasha hpe shangun dat nna, anhte hpe tsawra myit shadan dan ai, hpan da ai Madu Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawng myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai, chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, ndai mungga ni hpe na la, hkam la, dai Madu Yesu Hkristu hpe e tinang a myit masin kraw wang kata hta hkap hkalum la na matu hkyen lajang nga ai hpung masha jinghpaw yawng a ntsa e mung, anhte Bethesda buga hpung masha ni langai hte langai myit mang asak hkrung galaw hkawm sa magam lam mahkra ntsa e mung, hkye hkrang la ai chyeju yin la let, Madu hta kunghpan galu kaba wa nga amyu wunpawng sha ni yawng a ntsa e mung, dai chyeju ni, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.